lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak nga ingkay panagdangdangag. Iti daytoy agundaway may samanan asurat ti intay luktan ditoy laang programa tayo alagip ti napalabas. Daytoy asurat ket inpatulod ti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan nga Andrea. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, may saakmet kadagiti rinibo-ribo adumdumngeg kadagiti drama dito YouTube. Ket may sa ti programam kadagiti pagaayat ko adengdenggan. Naawi sakmet ang nagsurat tapno inak ibinglay to'y padas ko. Padas ajak tupulos malipatan gapu iti saem nga inak linakam. Ket tapno nalawag ti amin rugyak nga rodan ti agsalaysay. Agkasargaya man ni Rosemary, friend? Un nga rod, friend. Mapantayon tumot iti kasta. Masaksyan tayo umot ti panagmaymaysadan iti asawa na. Ay katwan ang asinon tungay ti kadwata amapan, friend. Nadamag mat siguro dagiti daddo mapay abatch tayo. Nalabit nga adun to ti mapandumar ay. Agkikita tayon to ijay. Wan matkit di Ken maysa. Sigurado nga iyawis dan iti kadwan. Wen, kasano? Dagasan nakto nga rodan ije balay intan Sabado. Wen dagasan kanto tagid dan tamapan iti ayanda Rosemary. Wen friend, agkita tanto nga rodan intan Sabado. Ni, agalas 12 man gaya man iti parbangon. Naglukon. Tsak mat na napupuutan ti oras. Parbangon gaya man. Ay, naimasak mat ng tinaki-istorya kan nakisalsala. Ay, kasanwa akpaitan ang makaawid ngay. Sapay, naturugan da Rosemary. Manmano kami langan ang nabati dito'y salaan. Imunamot nga mina na nagawid ni Christy. Tinasayat. Mangkita ak iti motor ang mabalin ko apagpatuludan. Iti kasta, makaawid akon. Narigat mat, no agbigbigatak dito'y kasaran. Andrea, sa dinungan di pa panam. Abay, nauma ka din na makisala? Ay, kwa Franklin, agawid akon. Ay sos, agawid ka iti kastoy nga oras? Mangkita ak iti motor ang mabalin ko apagpatuludan. Awanin nabantekdan. No kahit mo, sumurot ka kanya. Agawid tayo di balay. Ijay ka na maturog, tasakan tumasapang agawid indon bigat. Ha? Oh, hapi ka sila naklaat ka. Di kagdadang, taon da ka sa karamidagkan ka. Kwa Franklin? Danag mo na ya. Among matamay sa kadagiti lalaki akasisingpetan abats mo ida high school. Saan ka di? Uwan matkit di Di ka din agkad-kad. Nala, umikan. Sumurtan kanya. Di kagdanag. Tawan da kas nga ramidakan ka. Narigat mo't no agawid kay tikas tinga oras. Ang mga no anyapay ti mapasamak di tadalan kan ka. Naputam ka di, asimangpat ni Franklin itay parbangon, lakay. Puan bakit? Kaslaw damat kadwa na simangpat. Ay na talaga nga adda, lakay. Ne, asino nga? Ay, tsak ang buwa. Kasla babae mo't tinangag ko akasarsarita na. Ne. Asino nga dito babae? Ganawan mo't naramdaman ko na ubyan. Tinasaya at kasaritam to di anak ta apaman amakariing Lauro. Sana mabali na basta giyawi diti babae, diti balay. No kasabola na tulagan tayon ti panagkalay sana. Aramidan tayon. Imay kami, nakayat miya tulagan tayon.
ipanagkalay sa dagitanak tayo, abalayan. Ha? Inyawid anak mi, anak mo. Miso na sila nga rodo sumbatan ti anak mi, nanyaman dinapasama kadakwada. No siyakla ama isa, awan parikot iti day taabalayan. No pudno nga ada napasama kadakwada, ay katrabag na laang agkalaysadan. Iso nga ron, nga kami ito dito abalayan. Iti kasta, mapagsasaritaan tayo, mukhaan tipit siya, ti kasar dagita anak tayo. Ang Franklin, amumat nga awan na pasamak kadata saan ka di. Naturog akla ang ijabalayo. Kan may saan tamot ang nagkaida. Wen, amok da ita. Hangam saan nga ron amamati dagiti datakil ko. Imposible ka no nga awan na pasamak kadata. Nakababain ka no, no saan ka nga ikalaysa. Anya amatan, no amok lakas to iti mapasamak. Diyak la kuman simursurot kan ka. Andrea? Timadi, sandak matan adinamag dananang kentatang ko. Imanugot damatlatan iti kayat dagiti dadakkel mo. Awan mo't kiti takas na. Balasan ka. Baruak man. Awan pa'y mo't nobyo. Saan ka di? Awan mo't nobya. O di awan nga rin parikot. Pagyamanan mi unay, tida tarayo, iti panagmaymay sa dagiti anak mi, ada Franklin ken ni Andrea. Ragragsakan tayo nga ron da ito aldaw, para ka dagiti anak tayo, anaglantip ti puso na. Welcome kayo amin dito inano mo o pagtangan mi. Nagiti salpay anangan, agdiritso kayo lang iti panganan. Ano, timakan kakabsat? Agraragsak, kaya nagsasala tayo. Kas panangrambak iti panagkalaysa, dagiti anak tayo. Yay! Congratulations! Masikog ka kunam, Andrea. Wan Franklin, iso apa nga asim tag nakam kamat kuman. Agbalbaliw kan. Ngamin, addanton anak ta. Gusto ko man tikas ta pa naging inom mo. Nagsaya atin ngay. No addanton anak ta bakit? Agbiro ka kumamat nga rudan iti pagtrabahwam ah. Iti kasta, addanto ipakan mo iti agbalin nga anak ta. Anay ko, apay nga agsipat ka ngay, Franklin. Ayop ka. Di lang man mandamandara na kasta si Andrea, ha? Agtrabaho ako kaya ko tagtrabaho. Saan no saan? Nawatan! Lakay, aw-awiran pa'y man ni baby taglaba. Nagadung aminan timurang tayo. Masaduta. Paturugan pa isa kan do aglaba. Anya? Kasano apaturuga kat kaririing nalaang? O di oray pa makaturog malin sa kan to aglaba. Kaanon tupay nga'y, aldaw ton sayang tidarang tiinit. Imbis amamagaan adagos dagiti ilabak, awanan Ay kat makaamu kameten amang iremedyo. Basta masadutak nga gawawir. Rumarak. Ni, papanamanan aya. Basta da papanak, di mon amwan no sa dino. Sumangpetak tulat ta intong kay kayat ko. Kumusta kan, friend? Long time no siya. Ay, kas makita mo't Christy. Abak ko pa yung tinaganak itipito iti kastoy nga itsura. Anya? Sika talaga, Andrea. Saan mo't?
Si kalaang ti mangibagbaga iti kastay niya. Ang pwera ang friend. Anya nga min ayat tinapasamak. Apay akila at ti panagkalesayo kini Franklin. Jakman amo, friend. Naklaatak matlaang. Kas lakimat ti kinapartak dagiti pasamak. Imatindarak laang mat iti kasar. Nakisala. Nakiturog iti balay da Franklin. Idi kwan, natulag matan ti kalay sami. Di mo ibaga a pinikot na ka ni Franklin, friend. Diyak amo, friend. Diyak amo talaga. Anyangay nga rod kat adaditan. Talaga siguro nga iso tigasat ko Ti may tulag iti lalaki at diyak mat ay ayatan. Bukas na. Talaga adi mo ay ayatan ni Franklin, friend. Mamati ka man kan saan, friend. Talaga nga awan ayat amariknak para kan kuana. Pudno anadaan kami iti anak. Ngam pilpilitan naklaang amakikaida kan kuana. Kat no diyak kayat. Tungpa kas kadadanog tilak amag. Anya? Day tatipod no, friend. Iso talaga maumuma akon. No diyak lapang panunutan ti anak ko. Ang mga no pinanaawa kundi dya Franklin. Oy, Andrea. Oy, Andrea. Anya ka di Franklin. Di ka man natagari. Ang mga numalukag ni baby. Sapay nagrigat apaturugan. Saan nga malukog dito? Kita mo no. Narunaga na Nabartek ka manan. Saan mo na? Nakainom malabas Unay kamutan, Franklin. Talaga ka ding awanan pagbalbaliwam, ha? Nusir muna na tumalangan, ha? Mala, tumal na ka nga rudan. Tamaturog akmatan. Sana. Parang sakan na kaway mo na. Sakan maturog. Bakit? Anya? Anya ka ka din eh. Umay ka man. Anya ka din, Franklin. Ang parbang ka kumamat. Abay, abdi mo kaya, ha? At talalaki man niya. Asinot talalaki, ha? Imbagam! Anay ko, patamtimak, Franklin. Di mo masmasan. Masaksakit tanag. Pagno ka. Sino tilakin, ha? Ibagam mo sino? Awan lalaki. Awan! Basol yun dahito yung nagbanagak, tatang. Basol yun. No, apay mat kami na basta imanugot kayo. Ngagkalay sa kami ide ko ni Franklin. Anya nga ita. Kitaan yung mantika sa sad ko iti danana. Nakakaasiak. Ay, Andrea, nakaw. Malaksid asadot tinakyasawaak. Artag kan kumabil pa'y. Di nakamo at tulungan kadag iti trabahok iti unag ti balay. Naglaing pa'y nga agimon. Diyak manam mo, anak ko. Ipili ba ngamin ini ti ama ni Franklin nga dan napasabak ka na kayo. Ibang paglalaan ka no, asong batan ti anak na. Iso nga impilit na ti panagkalay sa ayaw. Saan kami mutan anak kapag gagkay kininanang mo? Nang rona, ganda kami nga ron ti baba yan. Wana, ngam dinamagdak kumapay man. Kinasarita nagpaymat kumasakbay anak itulag kayo. Ay, bigdo min sakit di agpay sa anak ko. Ay, jak man amo. No apay nga imanugot akbat anak ikalaysa ka ni Franklin. Pagbabawyak unay ti panak ikalaysa kan kwa na tatang. No kasta, masikog ka manan, Andrea, balasan ko. Wan nga rod na. Napasarunuan adagos ni Christine. Husto matkit di iti kasta mamaminsan ti panagaw-awir mo. Wana, nga marigatan nakmat nanang. Kasano, di nakmat pulos tulungan ni Franklin nga agaw-awir. Agraman dagiti trabaho dito'y balay. Awan pa'y kunana at tulungan nak. Bayam ta kasaritak tumanan ni Franklin, balasan ko. Sige man nanang. Barang da kayo ti danggan na.
Nukas ta nga daramid, ibagam laang tao may ko awiran ti apo ko. Wano umay mulat ta itulod iti balay. Sige man nga rod, nanang. Kat agyaman naklaunay, Awanan yaman na balasan ko. Iso lang day tati amok ang maitulong ko kan ka. Lakay. Oh, apay ka di bakit? Kasla makun konsensya ak iti inaramid ta. Apa nang itulag kada Franklin kan Andrea. Makitak ngamin ti kastaunay arigat yaman ukang ta. Ay, di ka mo nagsakot ti kasta bakit? Napayagan tayo ta panawan. Duan ti anak na. Ito, ibagam kitin, ang makunkonsensya ka. Taim pilit tamutlaang ti anak ta ni Andrea. Nagaramid talaang iti papuspusan, tapno agkalaysadan at agos, nga oray awan mo't napasama kadakwada. Ayat talaang nga agbaliw kumati anak ta, gapo iti kinasadot kan kinamamartag na. Ay, Ang awan mo't lata, awan mo ti makitak ang nagbaliwan na, nga oray ita taaddan anak da. Isumat lata nga iso. kinapuno na bakit? Mabayag mo tayo na sinsidiran na kiti konsensya. Kapag lang tagtagari. Abdan itan, agasawa na. Abdan anak na. Gusto lang masiguro tinaramit na. Ay, Lauro. Tulungan talatan ni Andrea ang mga awir ka na kiti ubeng. Kan tulungan tamatlangan ito ka na kiti masapsapol. Iti balay na. Dahil talangan ti kasayaatan nga aramidan ta ita. Anya nga itinaramid mo itinagmalam dito balay, ha? At lalaki man niya. Asino ito lalaki mo? Asino? Ibagam sa tagtagbatay! Awan ti lalaking Franklin! Awan! Siguradum lang, Andrea. Siguradum lang. Anay ko! Ipatanak, Franklin! Masaksakitanag! Ipatanak! Ayop ka. Mamuwag lang na sino tilalakim. Talaga patayin kayo! Oh, awatan dati kwarta, Andrea. Ni, analog day ta kwarta tatang. Idulin mo. Iti kasta adaramatam. Imbag lang ay gatang mo karag iti masapsapol dito balayaw. Agyaman tata. Awanan yaman na balasan ko. Pasensya ka lang kumanitikas dyan ng ugalian di anak mo. Talagang sangawanan pa nagbalbaliw na. Tata. Agam di kagda nagya. Ikarik, tulungan da ka mang padakkel kan mang paadal kadagiti anak yo. Sigurado ka din iti day tapang ngadeng mo, Andrea. Wan nanang. Nabayagan a pinampanunot ko ti may papaniti day ito'y abanag. Katsi ka ang ngarod balasan ko. Makita kan mariknak mo ti kastaunay arigat mo itidan na ti anak mi. Iso adida ka ngarod labdan, no talaga adisidido kan nga agabrod. Agyaman nanang. Amok atiyo baybay ang dagiti anak ko. Iso nga ibatik pailaang idakada kayo. Awan ti parikot iti dayta, Andrea. Amo mi asaan mi amaartapan ti panang ipatag ti maysa nga ina. Ang namnamaam nga aywanan, kan ipatag mi ida iti nalablabas pay, ngam iti panang ipatag mo kadakwada, balasan ko. Banag apagyamanak unay nanang. Di kay madanagan. Tano bilang mapagasata na ka makaabroad. Kanayo nagtumat ti umawag kada kayo. Addakan kadayta balasan ko. Namnamaam adimin to ipaidam kan kadagiti anak mo. Kat ulitag manan ti agkidaw iti pasensya. Gapo iti kasdi nga ug-ugalian ti anak mi. Pasensya ka lakuman.
Talagan sa nga awan manaknakam day di at tao. Awan na nyaman na nanang. Talaga siguro akas tatibiyag. Iso siguro timako na agasat mi nga agasawa. Iso na lang ta talaga adya kon maanusan tikas jay nga ugali ni Franklin. Iso talaga kayat kunti umadayo. Itikas ta, maliklikak matanti kanayon a panangkabil na kanyak. Bareng no isunto matanti pagnakman na balasang ko. Sapay ko mga rod takas tangag pa iso nanang. Ang no talaga asan pa'y lang agbaliw. Diyak laamon, no anyan to ti pagbanagan ti relasyon mi nga agasawa, nanang. Diyak manamo no apay akas jay ti kinapartak idi dagiti pasamak. Diyak man laang nakapagkadkad apulos. Ti may sa siguro arason ko idi ket titawan ko. Dandaniak ngaminan ag 30 idi. Ket gapo siguro iti buteng ko asaan akon ang maasawaan, iso adya kon nakapagkadkad pay. Iso na laeng tadakkel met gayam abiddo ti panakikalaysak ni Franklin, gapo iti kasjay agalad na. Ita Miss F addaak ditoy Taiwan ang makitagtagkat. Diyak pa'y nagaw-awid manipod nagabrudak. Adamatan iti junior high dagiti dua nga anak ko. Kat planok ida apagturan dito'y Taiwan iti mabiit. Kayat kon ang makisina ka ni Franklin, gaputa kayat kumeten awaya-wayaan tinagbaetan mi adwa. Nang rona, kat adamatan na sarakak alalaki, nga iso tinakariknaak iti pudpunno a panagayat. Daytoy mantipadas ko ajak to pulos malipatan. To'y pagayam mo, Andrea. Ken ka pagayam, Andrea. Panagkunak kat addaamin kin ka ti pangeddeng. Anya ngay nga rod no talaga asan ani Franklin ti lalaki aparakin ka. Karbangam mo ti agayat ken paayat pagayam ko. Kasaritam anasayaat ni Franklin, iti kasta awan to ti agbalin aparikot iti nagbaetan nyo. Ipakaawat mo kenkwana ti amin, kasta metten kadagiti anak mo. Alakastan pagayam Andrea ket pagyamanak unay, tiing ka panagsurat dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tedadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag, adiyon to pulos malipatan, ang nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama, dito'y programa tayo, lagip ti napalabas. Hello manen, kada kayo amin papagayam. Makablaawan kayo amin itinaragsak nga ingkay panagdengdengeg. Maminsan pa'y
Pagyamanan da kayo manen iti kanayon nga ingkay panang tartarabay kadagiti drama tayo. Ti pakasaritaan nga inta ikan biyagita ket nagapu iti pagayam akayat nati agpailinged iti nagan at Trisha manipod sudipen laon yon. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, nagbalinan aliw-liwak ti agdengeg kadagiti drama dito YouTube ket maysa ti programam kadagiti pagayat ko adengdenggan. Patricia ti sibubukal anagan ko ket kidawek nga awagan na kumalatan iti Tricia. Adaak ita ditoy Italy a makitagtagad. Mabainak kuma amang ipadrama ditoy padas ko ngem inturturod kon tinagsurat gapu ta amok a makaitad iti adal toy padas ko. Nang runa kadagiti padak anaayat adumdumngeg ditoy programam. Miss F, ada childhood friend ko, iso ni Renz. Agkaadalan kami manipod elementarya agingga iti sekundarya. Iti simrak kami iti kolehyo, jak amo idi no anya ti alaak a kurso. Gapu ta kina maestro ti inyen rol ni Renz, iso matten ti sinurot ko. Iso ang nagkaadalan kami matlaeng. Malaksid iti dayta may sapay abalay tinagdagusan mi iti mismo nga ili ti probinsya mi. Agsabali kami laeng iti kwarto ngem komon ti kusina ken banyo. Kaadwan kadagiti usar mi ket may maysa. Kas kuma iti paglutuan ken dumapay a kagawaan iti kusina. Umunag rumwar ni Renz iti kwarto kasta akmet iti kwarto na. Makiusar kadagiti usar ko, kasta akmet laeng kenkwana. Kasta ti kinasinged mi iti tunggal maysa. Mapagkamkamalan da kami paykit din nga agayan ayat, gapu iti kinasinged mi. Idada kami iti maudi atukad ti kolehyo, kalaat ang nagbaliw ti riknak kenkwana. Nadlaw ko akas laag selosak no adda kasarsarita na ababai. Rugyak nga rudan ti ag salaysay. Oy, Renz, bumangon ka ditan. Aldawan. 5 minutes. 5 minutes ka dyan. Bumangon ka kit din. Nakaluto akon. Aggidantan amangan. Anyat orasan na ya. Agala 7 na. Basta ka di. Naglukon. Kimot nag-alarm ti cellphone ko. Ay, lubat matgayam. Ay sos, in charge mo pa'y kumangamin asak pa'y anaturog ka. Masalutak nga minan a bumangon, hindi nagidak. Tiyan mo kahit mabalin pa'y. Naidap gaya man. Alam mo, tita cellphone mo ti charge ko. Agmurmuray ka, ta sumaruno kan ije kusina. Idasar ko lang ti pagar mo sa ranta. Sige, sumaruno ato na. Oy, Dayan, makumikom ka manin kadagiti research paper mo, Ay, naku namon, Tricia. Diyak matlakit din malmalpas. Sapay exam tayo next week. Ay, na-relax ka lang ngamin, Di mo unay seryosuan. Ma-stress ka no iso ka na yun ti pampanunutam. Ay sus, kasta ti ko na, ngamin adda ni Renz akatulungam kadagiti activities tayo. Angam no awan, ang mga no di mo maibagati kasta. Anya? Husto ak, saan ka di? Ay, imbag ka pa'y, friend. Apay mat anak ko nam imbagak, friend. Ha? Ay, kwa, awan, friend. Lipate mo tinaibagak. Ala, umay kan tamapantan ije classroom. Orasan di sumaruno a klase tayo. Ay, wun ngagpaiso. Sige, umunakan, friend. Orayok bit ni Renz. Nalabit nga agturungan da dito eh. Naisaganam ka din dagiti itugot mo amapanag beach inton bigat, Renz. Siyempre ako pa. Excited? Of course. Apay si ka, saan ka excited? Loko. Asino nga'y matisaan nga excited? Itala ang amaadaan tayo iti kastoy abanding sakbay ti graduation. Wala nga, Rod. Sigurado nga ag-enjoy tayo itay.
Una, sigurado na ito, Tricia. Ay, kamaudyanan na. Agturpos tamat laangan. Wan nga rod, agturpos kan, itidi mo ni namnama akorso. Ah? Nagbiti pa nagtulit ti panawanan niya. Kasla ka ano lang hindi nag-enroll tayo iti umuna tukad ti kolehiyo. Ita, agturpos tan. Maestra kan ton. Wan nga rod, kat maestro kan to, matan. Wena, ay mayat-mayat na panunod yung gagawting tayo. Sabay ti graduation. Una, ngamin, inton malpas ton ti graduation, sigurado ang makumikom tayong tumatan. Kan adon ton ti agawid kadagiti probinsyada, saan tayon ton ang makapagbabanding. Iso ana sa isaya at matlaang nasakbay ti graduation ti panagawting tayo. Hi, Dayan. Oh, si kamat gayam, Renz. Hello? Kasla nakaadayo ti nakaiturungan ti imata mo ah. Ah? Kasta aya? Saan mat ti ko na, Renz? Ada ka di parikot mo, Dayan? Ha? Ay, kwa, awan. Awan. Si kamat, ti lamad-madlaw mo. Okay. Uwi ka. Tama pantay ti ayan dagiti kakaduata. Imay tayo dito, tapno ag-enjoy. Saan kat atap nagmay-may sa ka dito igit ti bye-bye? Oh, seryoson sakit iti pagsarisaritaan nyo, Dayan, Renz. Ha? Saan met? Nakita kami nga agmay-may sa ni Dayan dito ay. Iso ngay nasitgak. Apag isumot isa sampot mo. Ala, hintayo ni G Cottage. Itay pa nga agay ayab dagiti kakadwa tayo. Dayan? Uy, Dayan. Ha? Ne, ada kamat gayam, Tricia. Sino tikit kita, Nakatataer at talaga ni Ren. Saan ka di, Tricia? Ha? Maaglang ti babae asaan nga gusto kenkwana. Dayan. Maibagay launay kenkwana ti suot na abakser. Saan ka di? Nakarkaron ti kinataer na idiinikkat na ti akin nga to akawas na. Makita dagiti abs na. Kwa, umay ka, Dayan. Mapantay ti daya banda. Ijay tamat nga digos. Dayan, Trisha. Anya pala tiraramidan nyo di tangay. Umay kayo natag didigos na yun. Wan Renz, umay kamin. Umay ka, Tricia. Danunan ta da Renz iti ayanda. Agdi gusta matan. Trisha. Ada ka di ba ka, Renz? Ko? Baga mo na niya date na. Si sasaganak adumat kan ka, Renz. San? Nakababay mat kan ka. Anya? Tapay ka tingagbayin ka kanya, Renz. Uy, amamukan, manipod ulo, aging ganda pa na niya. Ha? Oh, come on. Bagamon ko na, man. Awan rumbang apagpainam. Kan may isa, dudwata na ang matito'y silid ko. Awan mat sa bali ang makangag, no bilang laang. Alangan, ibagamon. Ito na minsan ton. Maturog kan. Kapamakain na ka. Amo ko na bandog ka. Mapanak matan iti silid ko. Iti kasta makain na matan. Anya? Gusto ka kinidayan ko ng Renz? Uwan, Tricia. Kinapudno na. Napayagan na kurso na anak ni Dayan. Iso na lang. Tadyak makaala iti tiyempo ang mga diskarte iti ayat ko. Nangruna kat nagaludag iti agar-aram kan kuha na. Renz. Nakababain man. Angin, agpatulong ako makan ka. Amo ka nasingad kayo ka ni Dayan. Pangasiman, patulungan nak. Dulungan iti anya, Renz. Iti panagaram ko kan kuha na Ha? Oh, anya ngay. Namnama ka diti panang tulong mo kanyak. Ay, wah. Ti amukit adan nobyo ni Dayan. Wan. Malagip ko nga imbaga na idi ti kinaadan nobyo na. Anya? Adan nobyo na kunam? Kasta nga ron. Angam awan mo't makitkita ka kakuyukuyog na. Ay, ko. Ti
ko na nakit adda iji lugar na. Saan ka no ang makaumay dito eh. Ngamin, adda mo trabaho na. Kasta ka di? Wan. Sayang nga ro da. Ngemore kasta. Ang mga mabalin nga alam ti cellphone number ni Dayan para kanyak. Kaya't pula ti makipagayam kan kwa na. Sige. Alaag to inton agsarita kami manan. Agyaman na nga. Pakaragsakak unay no maalam ti cellphone number ni Dayan para kanyak, Tricia. Itay pa nga adda text iti cellphone ni Renza. Adda manan. Agdigdigos ni Renz. Kita akman. Dayan mo tinaka-register anagan dito eh. No, kasta. Naalanan ti-number ni Dayan. Nagsasarunod ti text na. Basag man. Kunak no sino itayan ti agte-text. Iso adya rinep-replyan. Sikamat gayam. Sige ha, tagrubatak pa'y. Kita-kits na lang ijay pagadalan. Aywan, iadnak gayam iti Facebook account ko. Daytoy iti Facebook name ko. Ha? Ang mga nunirens da dyan, nalpasan ang nagdigos. I-delete ko amin dagitoy. Itikas na, di na mo anabasak dagiti text ni Dayan. Oh, ada ka ganti ti silid ko, Tricia. Ayun. Nagalakla ang iti hanger. Ihanger ko man dagiti uniform ko. Wala. Pasensya ka na. Adan sa ngagpaisto amin ang dagiti hanger mo dito eh. Okay lang. O sige rumara kon. Huwag kayam. Uray di mon alaan ti number ni Dayan. Naala kon ka ni Jomar edi kalman. Okay. O sige, agsukatak pa'y. Anyamatan. Iti kinaad-ado ti mabalin ko amasabat. Ni pailaong mat Dayan. Patakak ti magna. Hello, Tricia. Agdadaras ka mat. Sa dino ti papanam? Ay Dayan. Mapanak iti internet shop. Adaramidak. Sige Okay. See you around. See you around tarupam. Aga-agaw iti nobyo. Uy, Tricia. Itay ka pa birbirugan. Adda kalagahan dito eh. Uy, Tricia. Anyang kamitan, Renz. Di nakman disturban. Kita ang mga daramidok. Sus, di ka man agundi dita. Umay ka kidita yung tag merenda. Mabisina kon. Mapankasiksika. Ada ka di bagbagang? Awan, mapankasiksika ko na. Sa anak pa'y amabisin. Oh, nga ora ilibre ka? Ni Dayan ti ayabam, taiso ti ilibrem. Ado pa'y taramidok. Sige, ditakan. Na. Oy, papanaman mo eh. Agsubli ka dito eh, Tricia. Apay kasto'y matan ti marikrik na. Masaksakit anak iti aramidan ni Renz. Apay. Diyak matan magawidan ti riknak nga agayat kan ko na. Nakatataarmat ngamin. Malaksid iti dayt na. Nakasingsing patmay. Iso tay lalaki nga awan bisyo na. Sagpaminsan lang ang uminom. Ay, anya nga tataramidak. Tapno maibang uing tirik na nakanyak. Naskan ang makapanunutak iti pamuspusan. Iti kasta, saan da ang makapagsarita kin ni Dayan? Kasano? Kat agtintin next damatan. Kanayon damat nga agkita iti pagadalan. Ay, anyang matanti kasto eh. Basta.
Nasken ang makapanunutak iti pamuspusan. Uray anya ditan. Basta saan da ang makapagsiningan. Siyak laang tagtagikwakin ni Renz. Siyak laang. Dayan? Nasayaat mo tadakan. Agtugaw ka, Renz. Agyaman na ka. Pasensya ka nung naladawak iti oras ang nagtulagan ta. Na-traffic ak ngamin. Awan parikot iti day ta, Renz. Agmay-may saka ka di? Ni Tricia nga eh. Apay, di mo intugot? Ako adda sa bali pagnana. Iso asyak latimay. Ken may sa nasaysayat mo't lang no dudwata. Tapno makapagsarita ta iti nasayaat. Wana, ang amangan no aday baga ni Tricia. Nang rona no maamuan na adudwata lang ditoy. Narigatan. Anya ko mati baga na. Maragsakan kit di Nga ta, Renz? Ha? Amom, nadlaw ko asabali ti kinadagkat ni Tricia ken ka. Panagkunakat saan lang anain kabsatan ti pangibilbilangan na ken ka. Anya? Kasano kumamat ang maibagam ti kasta? Ay na Renz, babae ak. Amok akilatisan ti padak a babae no ag gusto dayto iti may sa alalaki. Tilamad-madlaw mo. Pudno may sa ti boarding house apag naanaadan mi. Ang agsabali kami mo iti silid. Ken may sa, naingkabsatan la talaga tirik namin titunggal may sa. Os? Sigurado ka? Ay nawun, kunak lang arudan. Kinapudno na Renz, nabayagan na crush ka. Anya? Ay, Dayan, dinakman ang awan. Kitno adda ka nun, boyfriend mo. Ha? Nagkunamot kin ka nga da boyfriend ko? Ni Tricia? Anya? Ay na, awan pa'y boyfriend ko anya. Ha? No kasta? Parbulahang timbaga ni Tricia nga da boyfriend mo? Ang baliwan taman ti saritaan. Kuna makrush na. No kasta, adda nga rod namnamakan ka, Dayan. Ay sus, parigatan kamot basit asak bay amagunod mo tinasamit ngawon ko. Anya? Agyaman ak unay, Dayan. Kamaudyanan na. Nagunod kumatlangin tinasamit awan mo. Siyempre mat Amangan nga no ibawing mo pa iti sabali ti panagayat mo no agpakiputak pay laang. Iso nga sinungbatan kan adagos. Di kag danag. Si kalang ti babayan na kariknak iti na idumduma a panagayat. Ikarik. Si kalang ti babae nga ayatek. Aging gatong palbiag. Kasano ni Tricia? Awan ti rumbang nga pagdanagam kan kwa na. Kasaritak apama na makaawid hak. Ibagak kan kwa na ti may papankadata. Ang amangan mo't numang namnamakin ka. Amangan no ti amuna kat ag gusto ka matkin kwa na. Kaslakas tangamin ti madlaw ko kat. Saan kunak met? Amok anay kabsatan lang tirik na kanyat. Masigurado ko dita. Tinasayat. Rumor ta. Intamangan iti paborito ka restaurant. Kalpasan na. Mapanta iti bar. Ag-celebrate naman iti panagayan ayatan. Hello, Tricia. Lukot ang tiri daw. Aday baga. Darasam! Tangiwat mo, Renz. Di kag laaw-laaw. Adalo man tirabi Ang mga numalukag dagiti borders. Bayam na kita, borders. Tinapatag. Naragsakak. Agragsak na mo ta, kasay. Mapan kan iti salad mo. Ingka maturugan. Rabiin. Kabit lang. Jack pa'y naibagatik at kung naibagakan ka. Siya. Renz, inarakop nakmatan. Ipatpatag ka, unay. Ipatpatag ka, iti kasta, unay. Ipatpatag ka, kaskabsat ka. Iso nga, damang lukan ka. Ibagam, tadyak ag pangadwa amang danogan pa na. Anya? Naragsak to'y lubong ko, numakit, kita ka, numakita, tanais, maruba. Ay, unay kan, Renz. Hoy, bumangon ka man kita. Hoy, Renz.
Tulungan na nga, bumangan. Diyan ka bayalan ti bumangan. Dito ako na maturog ha. Tilitrifan mo. Nagbara. Nagmayat talaga ti pamagi ni Renz. Asino mat ngay ababa iti saan ama in love iti kastoy akinataer ti may sana laki. Nakaturugan ni Renz iti kamak. Amo kon teramida. Sakit ulo ka. Abingat dito yung silid ni Tricia. Diyos ka. Tricia. Anya tinapasama kay Dirabi. Apay nga kay datamatan. Lamo-lamo ta na. Renz, adda na pasama ka datay Dirabi. Anya? Si kantumit ngamin, pinilit na. Kastaw na yabartak mo. Nakainumak mo't basit, isoadyak mo't nalapdan ti bagi. Saan napudno ti pagbagam, Tricia? Ti cellphone ka. Nito yan. Awanan ka itibain, Renz. Kunak no na inkabsatan tiriknam ka ni Tricia. Naulpit ka. Nasakit ti inaramid mo. Pinangnamnaman naklagayam. Apay akas iti ibagbaga ni Dayan, Tricia. Ay, diyak amukan ka, Renz. Awan amok iti dayt na. Di mo't da kayo tinangkuyog idirapin. Sa dino ti papanem? Mapanak iti ayan ni Dayan. Amok no apay akas dyan mo't ti text na kanya ka. Renz, ang subli ka ditoy! Di nakpanawan! Renz! Apay na kita, Renz. Isublik amin ngintad mo kanyak. Kukam lang na kita. Ngam apay. Kalpasan ti naramid mo. At dapay laro pam amang damag itikas ta kanyak. Di kan agin diti, Tricia. Amok ti naramid mo apanangala iti lamo-lamo aladawan ta. Kalpasan na, insend mo ka ni Dayan. Imbagam kan kuha na anabayagtan nga agayan ayat. Ngauray saan met? Pakawanan na ko, Renz. Inaramid ko lang tikas tiyay. Ngamin ay ayatan ka. Kadyak kayat ang matagikwa na kati sa bali. Nagsakit tinaramid mo, Tricia. Awan umasping iti kinasakit na. Renz. Awanan. Pinanawan na ko ni Dayan. Ita, naragsakan. Renz, adaak lang ditoy. Di kang danag. Ipaay ko kan katipamatag asap-sapulan. Ay ayatan ka unay. Si sasagana ang nga aguray. Aging ang ayatan na. Iti ka naman. Saan to ang mapasamak na ita, Tricia? Anya? Tamani po dita. Aglinipat ka. Saan, Renz? Pangaasim. Ipatay ko lang kit di numapukaw kay dibiyang ko. Diyak ka sa pulan ti babaya kaskan ka, Tricia. Managing bubuhod ka. Tibagim lang ti pinanpanunot mo. Di mo man la pinanunot ti riknak. Ken ti rikna ni Dayan ang masakitan. Gapo iti inaramid mo. Lipatan na kon. Kit lipatan kamatan na mamimpinsan. Agyaman naklangan kadag iti kinasaya at may nararamid mo kanyak. Gimpasensya ka. Tasaan nga umdas dagijay. Tapno mapakawan ka. Renz, pagbababaw yung unay tinaramid ko. Pakawanan na ko, pangasim. When Miss F, inaramid ko amin apamuspusan, tapno ag-break the Renz kandayan. Amok dagiti mabalin nga ibunga dagijay nga inaramid ko, ngem nagari ti kinamagin bubukod ko. Nagbalinak a selfish kadagidi agundaway.
ti bagiklaang ti pinanpanunot ko. Agbabawi akman ngem naladawen ti amin. Nagdesisyonan ni Dayan asinaan na ni Renz. Saan nasulbar day di aparikot, gapu ta nagbalin kami maten abisi, gapu iti umadanin a panagturpos mi. Dinak maten pinanpansin apulos ni Renz, kasta maten ni Dayan. Aging gaan na danon ti graduation. Inaramid ko amin ng apamuspusan tapno makipag-ayos ken kuana, nga may salaang ti ibagbagana. Dinadaal ko kano ti kinasingad mi. Dinadaal ko kano ti friendship mi. In black nak ni Renz, kastamatan ni Dayan. Kalpasan ti graduation saan kami ang nagkikita pay. Nalaos ti panagbabawik, amok adakkel ti nagbasulak kadakwada. Miss F, anya ti rumbeng aramidak, kasanuak ang makadawat iti pamakawan kadakwada no in black dakmeten iti social media. Mariribu ka nak unay, sapay kumata matulungan nak, ket pagyamanak unay tiing ka panangibasa ken panangyornos para iti pannakaidrama toy padas ko. Toy pagayam mo, Trisha. Ken ka pagayam Trisha. Panagkunak ket ikampay iti oras wenno panawen da Renz ken Dayan. Tapno aglunit wenno aghil dagiti sugat iti puspuso da. Nasakit man ngem nasken nga aklunem. Kas kinunam ammom no anya dagiti mabalin nga ibunga ti inaramid mo. Ngem inaramid mo matlatta. Di mo ay ayan ti bagim pagayam ko. Ti kasayaatan nga aramidam ita ket dumawat iti pamakawan iti Dios a namarswa. Ikararag mo asapay kumata dumteng tumatlaang ti aldaw tamapakawan da kada Renz ken Dayan. Pakawanam ti bagim ket ag-move on kan. Dimon panunutan pay ti napalabas ngem ket di agtalinaedladtan iti lagip mo dagiti apasamak. Patsek adumteng to ti aldaw nga agkikita kayon tumatlaeng atallo. Gundawayam tumatan ti dumawat iti pamakawan kadakwada. Ket sapay kuma tadimon ton aramiden ti inaramid mo kada Renz ken Dayan. Agbalin ko mga adal ken kadayta. Alakastan pagayam ko, ket pagyamanak unay tiing ka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin papagayam, naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Ti surat nga intay kanbiag ita ket manipod ken ipagayam tayo a Gemma. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, sakbay ti amin, idanon kumanpay tinabara a panangkablaaw ko kada kayo amin, amang bukbukal, kadag iti drama nga inkam dengdenggen iti inaldaw. Kastameten kadag iti padak anaayat adumdumngeg iti daytoy a programa. Naawi sakmet a nagsurat tapno inak ibinglay tinagbalin a padas ko. Padas ajak tupulos malipatan, gapu iti apagbiit aragsak anang ted iti saem kanyak. Ketap no nalawag ti amin, rugyak nga roden ti ag salaysay.
Insan! Oh, ada ka mat insan, Walter. Nasapakan sakit di ngay malatiw Wan insan, aywan, malagip mo ka diti kunak ngayam amukan ka? Jay ko na mga road rider, insan. Wan insan, saan nga isuti mo na gwapo akas kanyak? Angam nasingpat. Anya? Sika talaga, Walter. Amom insan, sa anak matkat nga agbirbiro iti gwapo. Ti birbiro kag iti may sa lalaki, kat jay mangayat kanyak iti napudno. Tauray kukwa na amin ak kinagwapo, no sadot ken artagmat, ay, uray sa anan, insan. Gusto ka insan, kahit ni Patrick day ta. Iso ti lalaki a birbiro kam, kan talaga aparakan ka. Anya? Kasano ka kumamat a nakasigurado iti dayta, insan. Kat ni ultimo aniniwa na dayta a Patrick kat jak pa'y nakita. Kinapudno na insan, kahit nag-text itay. Kuna na nga umay nakapasyaran. Ha? Kaya't mo asawan, umay ita dito'y balay? Wan insan, kurso na anak namin ni Patrick aparakan ka. Malaksid na singpet. Nagagat pa'y. Iso mamatiak nga wan tiag balin na parikot. No bilang da kayo tiag kagasat, insan. Anya? Pudno ti bagbagak insan. Makita ngamin, nga doon nagitibanag ang pagparehasan nyo. Kas ko ba iti anya, insan Walter? Ag-rides. Kahit wasawan, tiag motor. Ag-road trip, kas jay. Isma, nas ka na makabagam mo kayon. Iti kas na, saan na makabirok iti sa balay? Hi, Gemma. Oh, Patrick, nagsubli ka mat. Apay, ada na lipatam? Kuha, awan. Gumata ang iti soft drinks. Nagbarang amin ti panaman. Kaya't ko ti uminom iti nalamiis. Okay. Mabit lang nga ro data mga laak. Oh, at to yung tigat-gata nga ma-soft drinks, Patrick. Agyaman ak, Gemma, ha? Oh, bayad ko. Oh, at to iti suklim. Agyaman ak, Miss Beautiful. Awan anyaman na, Patrick. Uwan gayam, Gemma. Anya day, Jay? Amangan na mabali na maala ti cellphone number mo. Kan Facebook account mo. Kat mabali na. Putoy nga rodan ti cellphone mo. Tai-type ko ti number ko. Kan Facebook account ko. Agalas 10 matgaya man iti rabi. Ay, nagbit mat na ti oras. Idulin ko na iti lesson plan. Ituloy kong tumanan inton bigat. Ay, makaturturog ako na talaga. Asino nga tamat yan? Chat iti kastoy nga oras. Ay, ang basag mong paisak bayang ka maturog. Imat gayang Patrick. Hello, Gemma. Nakariin ka kadibay. Ang mga numabalin nga umawag ak. Diyak ngamin makaturog. Kaya't ka kumakasarita. Kung nakamaturog ako nga umawag ka nung pa'y mati Patrick. Replyan. Maturog ako man. No ko na mga umawag ka. Mabalin lang tamat. Send ko na. Umawawag mo't ngagpay sundilo ko. Sumbatak panlangan. Itikas na. Awan mo't may bagbagana. Hello, Patrick? Ay sos, italaang manen amakitak ti kasta kinaragsak mo anak ko. Pagat lapayag mo ti isam mo. Apay, boyfriend mo ka din ni Patrick. Ninanang di naman madlaw na. Amo, manak ko, awan mo't katdakas na nubilang. Agpada kayo mat nga addan iti husto atawan.
Malaksid iti dayta, at daan kayo matan iti natalgad at trabaho. Kan maysa, makitak mo't ti kinasingpot ni Patrick. Saan laeng adayta, na respeto pa eh. Kaya't yu asawan. Kaya't yu mat ni Patrick para kanyak nanang? Ay katwan nulakit di tagin inayat kayo. Asino ako mangay mo't amang lapad iti pagragsakan nyo anak ko. Agyaman ak nanang. Sumbatam kit din, iti kasta, mapagsasaritaan tayon adagos ti panagkalay sayo anak ko. Magagaran akon ang maaddaan iti apo ko. Anya? I love you, Han. Thank you for making me officially yours today. Sus! Adapay mo't pa English mo Amangan mo't no aging galang iti damo day tanga I love you, man. Sana. Di met nagkariyakan ka. Asi ka lang ti babae nga ayatek. Naging gatong palbiyag ko. Si ka lang ti babae nga ayaten. Kinipatag ko. Aging gat maudi nga angas ko. Talaga? Uwen ko naklangaro din. Sika kat siksikan tula ti babae nga agtagi ko iti puso. Sika, awan sa bali. Gemma Villanueva. Agyaman ak Patrick. Namnamaam asiksikan tula ang matilalaki nga ayatag. Kan ipatig ko aging gatong palbiyag ko. Sika kat sikala ang tilalaki nga agtagig ko iti puso kan kararwak. Karik tayo ti batog ko alangit. Patrick Villanueva. Agyaman Han. I love you so much. I love you more. Ikarik di kanto pulos panawan. Di kanto pulos paldaangan. Ipaay ko ti aglaplapusanan aragsak. Ket agden nata aging gatong palbiyag. Anawaan ka lang arudan itay? Ngam imbis nga inayadam ti agpataray iti motor, saan mat taing karkaro mat apinartakan tinagmaneho? Di mo pa'y kayat. Kita man nakaawit ta adagos. Nagbihit sana ya. Apay ayang agdardaras ka. Di na kamin mawatan Patrick. Amom ka di delikado ti kastangar aramidam? Kasanon no maaksidente ta? Wano saan adamang dongpar ka data? Okay, sorry. Pasensya ka na. Kaya't ko lang mata makaawit na dagos. Una, tapno ado kumapay nga oras ti panagkadwata. Kat agkadwata mat agasawatan. Saan ka di? Iso nga agdandan natan. Apay ka di aparikot ti oras ti panagkadwata ha. Di na kami maawatan, Gemma. Anya ti jak maawatan. Ibagam ngamin, iti kasta maawatak. Alas 7 ti agsapa asumra ka iti pagadalan. Tap na mangisuro. Alas 4 kanto iti malam makaawid. Sumra kakmat iti trabaho iti alas 8 ti rabi. Panunuto man na imbag. Kasla talo lang nga oras ti panagkadwata. Abak tapay kid din ti LDR iti kastoy a sitwasyon ta. Patrick. Kastoy ka diya talaga ti agasawa. Imbes nga't adda ko mga adda oras ta iti tunggal maysa. Saan mat? Tad ado ti oras ta iti trabaho ta. Nala, hustonan. Okay. Maawat akong ti kayat mo asawan. Pasensya ka na ni. Gemma. Okay. Quality time. Okay. Quality time, honey. Flowers for you, honey. Wow. Red roses. Happy Valentine's. Thank you, honey. Happy Valentine's too. I love you. I love you more, honey. Ala, umay kalumugan na iti motor. Ag-road trip taman. Kalpasan na mapantamangan iti paborito ma restaurant. Wow!
Treat mo? Of course. Okay, go! Apa yang nagpasundo ka pa lang? Katadamat motor mo. Di mo kayat? Ha? Siyempre, kayat ko ha. Sigamat. Uy, itaak lang manan ngagpasundoan niya. Masadutak namin ngagmaneho. Naglalambing lang naman. Ayaw mo? Okay. Sana bale, taitalaang mat. Amok mat amabambanog ka, iti night shift mo. Alawanan. Umay kanta makawid ta adagos. Kaya't kan nga agkan kan arakupan. Anya? Sige, ngam inayada man ang tiag maneho, ne. Kadalan ka no partakam ti agpataray ti motor. Uwan ka na eh. Ala, lumugan ka han. Kita man, bagay ko matlang na ito'y jacket ko ngayon regalo, honey. Nani? Kita akman. Sumango ka. Kalpasan na. Agtalikod ka. Kita. Wow. Bagay mo launay, honey. Talaga may bagay matlang iti kinagwapok? Siyempre, siyak tinagpili. Iso may bagay unay kan ka. Ayos nanayunan man nga rodon ti pogi points ko na. Ngam to'y regalom kanyak ngay. Helmet mat. Helmet anang idulin iti kinapintas ko. Dahil tatin napilik nga regalo. Tapno protektaran na ti ulom. Saan ka tapno idulin na ti kinapintas mo? Angam, kaslakas dyan mo't langan Tapno siyak lang ti makakita iti kinapintas ti asawak. Anya? Ang apo lang tayo dyan, honey. Amok mo't asisyak lang ti lalaki. Ngagdagi ko iti pusam. Sana yan. Katuan, iso nga awan rumbang apagdanagam, Patrick. You're the man of my dreams. Wow! Nagpintas matan ti shoulder bag mo, Donna? Of course, friend. Ingkarigatak aginatang. Ngamin, awan mat mauray ko amang irigalo. Anya? Jama! Oh, Insan Walter, apay ngagdardaras ka? At da ngamin nakitak ang aksidente ang motor iti saan unay nga dayo. Kaslamat tayo motor ni Patrick. Imposible. Masiguradong anak kaawidan dadya iti kastoy nga oras. Uy, Walter, saan man atila bagbagam? Saan anasaya at rabak day tanya? Saan ka mang rabrabak? Panagkunakit sana ka nagbidot iti nakitak. Ay, awagan man kiti ni Patrick. Damagam no sa dino ti ayan na. Darasam! Mabitlaan. Ay, sapay ko maata nagbidutak lang tinakitak. Di naman sumbatan tiyawag ko. Ay na, yan ada yung Diyos ko. Ala, awagam na ta. Aging sumbatan na. Manang Raquel, apay akas naman ang titsura ni Patrick. Sigon iti doktor anang tamingkan ko, kumatos ka no ita, tikabsat ko. Anya, kumatos ko naman ang Raquel. Gemma, Patrick, amo ka bang mangagnag? Di mating ka rin madi nagtupanawan. Di mating ka rin nga agdanatang agigatong palbiyag. Pangaasi, Patrick, di na kumamat panawan. Lumaban ka, Patrick. Lumaban ka. Adak lang dito'y sibay mo. Di ka tupulos panawan, Patrick. Anak ko, manong nga aldawan nga awan impapaw nagmo. Pangaasim tamangan ka kumamot. Amangan no anya pa'y ti mapasamakan ka. Gapoy ti saan mo apan panlangan. Nanang. Adda ka asit ti Diyos, anak ko. Amok adin abaybayan ni Patrick. Kasanon no saanan ang makaring ni Patrick, Nanang. Kasanon no mapukaw ko ti asawag.
Kasanuak pa yan, nanang. Di ka ngamin agpanunot iti kasta, anak ko. Ti aramidom kit di ita, kat dawatem ti panarabay ti Diyos anam arswa. Amo, kan mamati ak nga ispalan na iti pagkat ti asawam. Nanang. Ay, Diyak langit di ka baalan no at danakas ang mapasamak kan kuan, nanang. Security CT scan result ni Sir Patrick. Ada blood clot iti utak na. Medyo delikado ti kasasad na. Ngamin, saan lang nga may sa ti damage na, ma'am. Anya di kaya ti asawa, doktor? No sana madaan iti puot iti unog ti 48 hours. Manipod ita. Amangan no santo na makalasat. Angam na makapuot, itimbagak nga oras. Ada posibilidad na asaarin ang makakita. Gaputan na apiktaran na iti urat a konektado iti matahan utak na. Tinapatag, agbiag ti kabsat ko, doktor. Doktor, orean niya pa iti mapasamak iti asawa. Awatag. Aklunag ti anyaman nga agbali na kasasaad na. Ay wanak aging gatong palbiag. Basta agbiag lang ni Patrick. Iso pa nga asiyo. Aramidan niyo kumaamin akabalan niyo amang ispal iti asawak, doktor. Among kani, manipod impakita ni Walter ti Facebook account mo. Inayat kan. Nainlava ka dagos kan ka. Saan lang agapo iti kinapintas ti langam. No diket gapo iti kinapintas ti panagpuspusom. Saan na day ta? Gapo pa iti kinasingpat kan kinagagat mo. Gapo iti prinsipyom iti biyag. Anya ka kandi. Laglagi pa mga datapay lang dito'y ospital. Di ko mapanagimbag mo ti panunutam. Saan ka tatila ibagbagam? Pud na ti bagbagak. Ada ko mapabura dawatag. Anya day ta? Ibagam laan. Uray anya. Aramidag para kan ka. Di kayat ko. Kanayon kanto ko anaragsak. Jaksamat din matungpal ting karek. Ngaayatan kan ibatag ka. Kan agdan nata aging gatong palbiag. Aha. Anya ka din dagita nga ibagbagam, Patrick. Ibat patag kan ayatan ka unay-unay, Gemma. Anya ka kadi. Apay kas tamatan ti bagbagam. Agimbag ka pa'y. Saan ka di? Agdan nata pa iti mabayag. Agingga ang maadaan ta iti anak. Pangasim, Patrick. Lumaban ka. Di ka kumamat maawanan iti namnama. Sika. Kat siksikan to lang ti babae. Ngagtagi ko iti puso kan kararwak. Ay ayatan kan ipatpatag ka unay-unay. Dahit ako di ka na yun lagipam. Agbiag ka pa'y, honey. Agbiag ka pa'y. Patrick! Patrick! Agring ka! Tagay na plagayam. Kung naglakit din no. Patrick! Apay nga'y naglamiis matanti mati asawak. Patrick! Patrick! Doktor! Doktor! Patrick! Lumaban ka, Patrick! Pangaasim! Michael J., please. Apay nga ngayon sa niyo, doktor. Apay! Time of death.
10:35 p.m. Saan, doktor? Saan? CPR yun pa yan. CPR yun pa di asawag. Saan nyo asardangan? Aging kang subli di angas na. Pangaasiyo. Pasensya kayo, ma'am. Ginamit mi amin ang nakabalan mi tapno may espalti pasyente. Nakita yung mat. 30 minutos nga isi-CPR mi. Ngayon talagang awanan. Nalamit nga aking kalangan ni Jai tintin ti Diyos abiyag ti asawa yo. Sana po no dayta. CPR yun pa'y doktor. Pangaasiyo. CPR yun pa'y di asawag. Gemma, ang kalma ka kumalaang. Manang Raquel. Apay ngay. Awan araramidan na giti doktor. Ibagam tayo CPR na pa'y di asawak manang. Mga asim. Husto na nading ko. Aklunan tayon ti amin. Aklunan tayon nga awanan ni Patrick. Saan? Saan na no dayta? Saan? Patrick, ang sumli ka! Patrick! Apay ay matinak, Patrick. Apay. Kasangay ko ita. Ngamawan ka iti sibay ko. Nagsaor ka, Patrick. Nagsaor ka. Si nanay nakakan ayon tangagkan kadwa. Ngamapay a pinanawan akmadlaang. Intugot naglakuman. Anya ngay tiaramidak ita. Katawan kamatan. Gusto na itahan ako. Umaikan tagawitan. Umayon ti todo. Amangan no agsakit ka pa'y. Dahil tangarot ti kayat ko mapasama ka nanang. Kayat ko batan ti matay. Gemma. Kayat ko ti matay. Itikas na makadanak matlang ni Patrick. Ay, anak ko. Anya laon ay tinagpasulak kiti Diyos. Apay akastoy kasakit tilaklang amag ita. Apay nanang. Apay. Anya laon ay tinagpasulak kan ka. Tapno aramidam kanyak ti kastoy. Apay amasapol nga alam ti asawag. Apay nga ti asawak pa'y lang tinakapasamakat ti kastoy. Apay! Saan anak ko? Saan arumbang asideram ti Diyos? Amok, kan mamati ak nga da napimpintas a plano na para kada kayo kinipat. Iso apang nga asim, di ka kumaagsao iti kasta. Nanang. Dawatom kit diti panarabay na. Iti kasta kat iwanwan kan tulungan na kaamang lipat kan mga barwana para iti napimpintas ang masakbayam. Friend, no kasapulam ti kasarsarita, awagan naklaang wan. Amumat, one call away aklaang. Sige, friend. Agyaman na ka. Awan anyaman na, friend. Da kayo nga manang Raquel. Awan ti rumba nga pagdanagam, Gemma. Itulod da kami ni Walter. Agan-anad ka kumakanayon, Wan. Uray awanan ti kabsat ko. Kanayunam tulat ta kuma ti umaidya balay. Sige, manang Raquel. Kitagyaman ak unay. Ti kasayatan nga ramidem. Agi na nakainsan. Kita mo, nagdakkel ti kimuto nga. Wan nga agpaiso, friend. Nasken nga isublim ti sigot aganay kay mo. Itikas na, makasubli ka matan iti trabaho. Ken Maysa, amok asaan akayat ni Patrick abaybay am ti bagim. Sigurado ang maladingitan matlaag dayjay. No makita na ti panagladladingit mo. Cheer up, Gemma.
Saan pa'y akanibusan ng tilubong ading ko? Maawatak ti marikrik na mita. Patsyag akabailam asarangatan da gito'y apanubok. Ada kami lang dito'y amang ipatpatag kan mang suportakan ka. Dayta ko matikanayon mo alaglagi-pen ading ko. Gemma, anak ko. Nakaarakop ka manen itiladawan ipatrik, anak ka, Frame. Aging kaita. Tsak pala ang maaklon nga awanan ni Patrick, nana. Nagsakit a panunutan. Nga pagbit lang tintad ti Diyos a panagdan namin. Kaya't kumatan ti mata. Di ka kumamat ang sao iti kasta, anak ko. Siyak ti madandanagan iti kasta nga ibagbagam. Napaidam ti Diyos kanyak, nana. Aday takam anuhin, anak ko. Di naman laing palubos matngagdan na kami. Iti uray makatawan lang. Nagsaam, nanang. Nagsakit a panunutan. Anak, uray manupay nga aldaw dayta. Manu abulan, manu atawan, manu adikada. Agyaman tayo latay ti Diyos. Ngamin, impabulod la ni Patrick. Uray iti apagbiit laeng akan ito. Nana. Uray iti apagbiit laeng akan ito. Naginnayat kan nagbalin kayo anaragsak. Banag arumbeng na laeng apagyamanan tayo iti Diyos, anak ko. Nana. Amok amarigatan ka amang lipat. Nang runa kat nakasingsingpet day di Patrick. Amok nga atidog apanawan ti panagladingit mo. Aging nga aglunit ti sukat di tapusom. Angam saan mo kumanga ulitin pa'y a questionaran ti Diyos. Di ka agong ungat kan kuana. Di mo sidsidiran, anak ko. Nana. Ngamin, uray apagbiit laeng akan ito. Kat inted na kan ka ni Patrick. Saan ka di? Wen, nanang. Amoyo ka di. Ani Patrick ti kapintasan a regalo ti Diyos kanyak. Husto ka, anak ko. Di ka rumbeng nga umibat iti Diyos. Panunutom dagiti naragsak akan ituyo iti da iti Patrick. Kanayon mo kumaalaglag ipen. Nga da kami laeng ditoy amang ipatpatagken ka, anak ko. Jack may ladawan ti saem anariknak kadagidi agundaway. Aklunek at talaga asinidir ko ti Diyos gapu iti kasjay anapasamak. Agingga nga ininot an aklon ko ti amin, babaan matlaang iti tulong dagiti pamilyak, kentat tao anasinged kanyak. Kadagiti kakabsat adumdumngeg ken makangegpay iti padas ko, di kay agsayang iti oras, di kay agsayang iti kanito. Agingga asibibiyag kayo pay ipakita ken ipariknayo ti panagayatyo kadagiti ipatpatagyo iti biyag. No adda saan nyo ang nagkikinnaawatan pagsasaritaan nyo. Masapul nga ayatan ken ipatag mo dagiti tattao nga addalaeng iti asidag mo para ken ka. Ngamin, ditay ammo no kaano ti panangisubli tayo iti bulod tayo abiyag. Aging galaangan ditoy Miss F. Ket pagyamanak unay tiing ka panangibasa ken panangyornos para iti pannakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Gemma. Ken ka pagayam, Gemma. Maysa kadagiti ar-ara paapen ti maysa kadatayo ket maadaan iti ka forever. Saan ka di? Angem makapaladingit a panunuten nga awan ti forever. Ngamin bulod tayo laeng ti biag tayo. Ket iti anyaman nga oras mabalin a sublian ti Dios daytoy. Isu nga kabayatan nga adda pay oras, kabayatan ana salun at tayo pay, agingga asibibiyag ken umang-anges tayo pay,
Ditay nga rod ko masayangan ti kanito kan panawen nga ititid ti Diyos kada tayo para laeng kadagiti negatibo a banag. Ditay ammo no aginggat kaano ti kaadda tayo dito'y lubong. Itanam tayo kan lipat dagiti napalabas asaan anasayaat. Agpakawan kan mamakawan tayo. Kang runaan iti amin, iparik na kan ipakita tayo kadagiti partner tayo. Asawa, pamilya kan gagayem tayo ti panagayat kan panagyaman. Alakastan pagayam Gemma, ket pagyamanak unay ti kapanangibinglay iti kapadasam, dito'y lang programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.